erja ruthers nuter is ganges jyrjandi at vagnu di fadur. Anda bleka hava ther in ar chwydfolnu, og echwi windi waka. Chwerja ruther miujar is margar ganges saman at vagnu di fadur. Morgum hava manni ther at meni komind, og echun ther warnir wera. Chwerja ruther brudir is gange brimskerjum i, og echu efter fyrdi far. Harðan beð af að þær innar hvítfólnu og leika í lúgni fand. Heidrekur konungr hjungðu að gantu. Sæka sumri súlbjörgum í, verðum vaka vilgi þetta. Drukku jarlar ól þegjandi, en auðbandi ólger stúðu. Heidrekur konungr hjungðu að gantu.